Belang, oh belang. Hiduplah seekor sapi bernama si belang. Si belang memiliki kulit dengan bercak-bercak hitam dan putih yang sangat indah. Tanduknya melengkung gagah dan badannya yang paling besar di antara sapi-sapi lainnya. Karena badannya yang besar dan penampilannya yang mencolok, si belang menjadi sangat sombong. Setiap kali ia berjalan, ia akan mendongakkan kepalanya tinggi-tinggi. Jika ada hewan lain yang menyapanya, ia hanya menjawab dengan dengusan yang malas. "Lihatlah aku," gumamnya suatu pagi sambil memandangi bayangannya di genangan air. "Aku yang terbesar, aku yang terkuat. Tentu saja aku tidak perlu bergaul dengan hewan-hewan kecil seperti kelinci atau ayam. Aku ini hanya cocok berteman dengan Pak Banteng." Sapi-sapi lain seperti si coklat dan si mungil sering mencoba mengajaknya bermain, tapi si belang selalu menolak. "Kalian itu terlalu kecil dan lambat," ejek si belang sambil mengibaskan ekornya. "Kalian hanya makan rumput yang biasa, sedangkan aku memakan rumput di bukit yang paling tinggi dan tentunya rumput yang paling enak." Suatu sore hujan turun sangat deras. Seluruh padang rumput menjadi becek dan berlumpur. Si belang yang ingin membuktikan bahwa ia yang terhebat memutuskan untuk berjalan ke arah bukit yang tinggi, tempat di mana rumput kesukaannya berada. Meski semua sapi lain memilih beristirahat di kandang. "Lihatlah, hanya aku yang berani menaklukkan lumpur ini," pikirnya dengan bangga. Ia mulai melangkah. Awalnya lancar, namun karena badannya yang sangat besar dan berat, kaki si belang terperosok ke dalam lumpur yang paling dalam. "Mu, hemu, hemu, tolong aku!" teriak si belang dengan panik. Ia mencoba menarik kakinya, tapi lumpur itu semakin mencengkeramnya erat-erat. Semakin ia berusaha, semakin dalam kakinya tenggelam. Si belang mulai menangis. Ia menyadari kesombongannya telah membuatnya sendirian dan dalam masalah. Tiba-tiba ia mendengar suara langkah kaki yang kecil. Itu adalah kelinci kecil yang ia ejek kemarin bersama si mungil, si sapi kecil. "Ada apa si belang?" tanya kelinci kecil dengan nada khawatir. Aku terjebak. Iya, aku terjebak," rengek si belang. "Aku tidak bisa keluar." Si mungil tidak perlu berpikir panjang. "Ayo kelinci, kita segera bantu dia." Kelinci kecil dan si mungil tahu mereka tidak bisa menarik si belang sendirian. Mereka berlari memanggil teman-teman lain. Ada kambing yang kuat dan bahkan ada bebek yang membantu menyingkirkan ranting-ranting kecil di sekitar lumpur. Semua hewan yang selama ini ia remehkan kini bekerja sama untuknya. Si mungil dan kambing
menarik tali yang diikatkan ke tanduk si belang. Sementara kecil membantunya mendorong dari belakang dengan batu besar. Dengan usaha keras, hup, plop, si belang akhirnya berhasil keluar dari lumpur. Tubuhnya memang kotor, tapi ia selamat. Si belang menatap teman-temannya. Ia merasa sangat malu, tapi juga berterima kasih. "Terima kasih teman-teman," katanya dengan suara pelan dan tulus. "Kalian menyelamatkanku. Aku minta maaf karena aku telah sombong dan meremehkan kalian. Aku janji aku tidak akan bersikap seperti itu lagi." Kelinci kecil tersenyum. "Tidak apa-apa si belang, kita adalah teman. Ukuran badan itu tidak penting. Yang penting adalah hati." Sejak hari itu si belang berubah. Ia tidak lagi sombong. Ia belajar bahwa kekuatan sejati bukan hanya tentang tubuh yang besar, tetapi tentang memiliki teman-teman yang baik dan selalu siap membantu. Sekian dan terima kasih.